Elle a continué la route ascendante de son esprit. Une ardente grandeur grimpait parmi les fougères et les roches. Une brise tranquille caressait et charmait le cœur. De frêles arbres exhalaient un parfum plus fin. Tout devenait beau et subtil et grand et étrange. Ici, sur un roc sculpté comme un énorme trône, une femme était assise dans un chatoiement d'or et de pourpre, armée du trident et de la foudre. Son corps était une masse de courage et de force divine. La mère de puissance regardait les choses passagères. Tel un charme qui redonne l'espoir dans les cœurs défaillants, l'harmonie de sa puissante voix montait. Ô Savitri, je suis ton âme secrète, l'étoile du voyage, le chef de la bataille dans le combat de la lumière contre les ténèbres. Je suis Durga, la déesse des fiers et des forts. Je suis Lakshmi, la reine de la beauté et de la fortune. Je suis Kali quand je tue, quand j'écrase les cadavres des hordes de démons. J'aide les infortunés, sauve les condamnés, puis je les écrase tous sous le talon de fer du destin. Chargé par Dieu de faire son puissant travail, j'obéis à sa volonté. Je ne raisonne pas en termes de vertu et de péché, mais j'exécute seulement l'acte qu'il a mis dans mon cœur. Brisant l'ignorante fierté du mental humain, je guide l'homme sur le sentier divin et le conduis à la vaste vérité. Détruisant la satisfaction de ses désirs étriqués, j'oblige ses yeux chagrinés à se tourner vers le soleil, afin qu'il puisse mourir à la terre et vivre dans son âme. Je sais le but, je connais la route secrète. Mais ce grand monde obstiné résiste à ma parole. La tortuosité et le mal dans le cœur des hommes sont plus forts que la raison, plus profonds que les enfers. Et la malignité des forces hostiles, retardant sournoisement l'horloge du destin, semble plus puissante que la volonté éternelle. Le mal cosmique est trop profond pour être déraciné, la souffrance cosmique trop vaste pour être guérie. Quelques-uns je guide et ils passent vers la lumière. Quelques-uns je sauve, mais la masse retombe perdue. Quelques-uns j'aide, mais la multitude lutte et chute. J'ai dû bronzer mon cœur pour accomplir ma tâche. Mais lentement, le monde progresse sur la route de Dieu. Lentement, la lumière grandit à l'est. Son sceau est apposé sur mon travail et il ne peut pas échouer. Alors, le moment venu, j'entendrai s'ouvrir les portes cristallines du ciel lorsque Dieu sortira pour retrouver l'âme du monde. Une réponse, un écho pervers a défié ces paroles. Par les espaces du mental venait la voix du titan nain, Dieu déformé et enchaîné, qui essaie de faire de l'univers son instrument. Possesseur, il est possédé. Gouverneur, il est gouverné. Cette voix d'en bas s'est levée et frappée un soleil intérieur. Je suis l'héritier des forces de la terre, Dieu grandissant dans sa boue divinisée. Je grimpe peu à peu, revendiquant ma place sur le trône des cieux. Dernier né de la terre, le premier je me lève. Tous ces longs millénaires d'évolution, pourquoi? Dans un seul but, moi, la naissance de moi. C'est pour moi, pour mon usage personnel, que l'univers fut créé. Le soleil et la lune dans le seul but de m'éclairer. L'air,
pour que je puisse respirer. La mer pour pouvoir m'y baigner. La terre pour me servir de sol. Le ciel pour me servir de toit. Bien sûr, je suis né petit, faible et ignorant, créature impuissante dans un monde difficile, vivant mes brèves années de vie avec la mort toujours à mes côtés. Mais j'ai grandi. Comme Dieu, je suis passé maître dans les arts de la vie. À partir d'un seul placement originel, je clonerai des vies innombrables. J'ai découvert la fission de l'atome. Je m'en sers maintenant pour massacrer tous mes ennemis, purger une nation ou abolir une race. Mais aussi pour accroître mon confort, développer mes richesses. Et faire tourner tous les moteurs de mes miracles. Ce que Dieu a laissé imparfait, je le compléterai. Ce qu'il n'a pas inventé, moi, je l'inventerai. Il fut le premier créateur, moi, je suis le dernier. Malgré tous ces hauts faits, je ne suis pas mécontent d'avoir su garder une pensée pondérée. J'ai étudié mon être, examiné le monde, et appris à ma propre espèce à servir et à obéir. Je joue avec la connaissance et avec l'ignorance. Le péché et la vertu sont de mes inventions. Selon mes besoins, je les transcende ou je m'en sers souverainement. Bientôt je tuerai mes ennemis d'un seul regard. Saisirai les pouvoirs occultes. Une fois la terre conquise, je conquerrai les cieux. Alors tous les pouvoirs seront à moi. Savitri entendit leur voix, entendit l'écho pervers, puis s'est tournée vers son être de pouvoir, et elle a dit : Ô Madone de puissance, mère des œuvres et de la force, partie émanée de mon âme pour aider le genre humain. Grâce à toi, l'homme espère et ose, et son âme peut grimper jusqu'aux cieux. Tu as donné la force aux hommes, mais la sagesse, tu n'as pas pu la leur donner. Un jour, je te promets, je reviendrai, porteuse de la lumière. Alors, je te donnerai le miroir de Dieu. Tu verras le moi et le monde, tels qu'ils sont, vus par lui, reflétés dans la claire fontaine de ton âme. Ta sagesse alors sera vaste, aussi vaste que ton pouvoir. La haine, la peur, la faiblesse déserteront la vie des hommes. Les cris de l'ego seront muselés. Tout ne sera alors que puissance et béatitude et force heureuse.